Tala Fou o se whapoponga fo ile nei o tala mai Ausetalia a le radio Samoa. E whaisito o tero pāse se se tase o whainga mananga mai in tia i sini de vasa nei na tong pitia ina o tanu mai de alele o na o manuanga. O na mananga na sau mai deli i in tia tanu mai ana nafi i sini wha amatala o le turbulence na malu o leo le waa de teime le whainga mananga na mafuai manuanga o ilato wia. Na tūra wele ere saunga le mūre waa ma whai ai lotong pitinga i pāse se to tolu pe ona wha maunia se so upo le Air India. Wa ta uele ripoti o se fō mai ma se tausi mai na mananga mai ai i le mananga rea na pesosan i atu inisi o le au waa e tonga fiti isi pāse se na manunua au le taunu mai le waa ai whanua. O whatatia e se morianga whaasanga le ri taalo Luciano Leilua ma ua ono avano nei e toe taalo pe ona whaero i ripoti le 9 News na tua ia Leilua i le whaorima se tamai ta e ruasfu rono tausanga e masani ai ma whaareanga fo na telefoni se mata upu na tura i mai se whale i sini i le masino o ke topa tausanga taruai. O le whaamistonga whaalo toi whale a Campbelltown na whongai nei le mata upu i le so ma watu ina mai le wha i unga rea le whaamistonga. Wa maria le ritalo e usta ia le polo inga sunua masina apprehended violence order wha saayo na toi wha o lima wha tau muri pe wha matanga fo i le tamai tai. I whafo mai o le whamsinonga i le sona saunua i le loia Leilua wa fia lavalo na ainga ina ua whaia le whaiunga lea leo e tatala i tua le tangi. Vai mai le loia paule tūranga o lo mana o iei Leilua o le toe whausia o seolanga masio na ainga malana tāleni. Sa le mawhai na toe taalo Leilua mo lana au ona o le whainga whaavaya le NRL i le mata upuna nei. Wa tauwhia nei leo seri i le mai ai o se whaalaulabe Queenslandi wa whao oi le oti se tamai ta i le pōna pō. Wa ripatia mai le alatai wana bala awane leo i se unit i Moreton Bay, Queenslandi po le afo le walu le pōna pō ma watu ai se tamai ta i pēa ma le luas putu sanga o iei manuanga, stab wounds, ma whaava vei loi le whanemai pei tai na maniu lava. Wa maua leo suenga o le taavale o le tuainga o le Holden Commodore, le mata i tuwina i le suenga o le mata upule nei na turi ma leo i le Sunshine Coast, mai iwa i nanga i sa o le taavale lea i seisi taavale leo i le Bruce Highway i Andina. E lua suriva tausanga o le ri wa modia nei e leo, ma lo i le whanemai i Sunshine Coast University Hospital o lo iei ma leo lo vaia. E whetau ina masani le wa fia ma le wa moria, ai to rua fo isi malu le malo na tong pitia fo i le wharamai, mai manuanga i nei whana lawe. O li pote le 7 News wa ta wai o le tamai tai wa maniu e to a whasia na whanau. Wa fola sia le Qantas nisi o suinga te tele ia na whainga malanga i te tonu lava o Ausetalia, ma wa ta wai e mawhaiona whata wai se pasese mo na o le tolsfulu ta la ilo na tau o pito i le titi o se no foa. Fa mai di pote o le whaia whainga fau lea, o le ama whaia iona reserve, be tau fina no foa i tala ane o lo no foa, mo le na o le tolsfulu ta la Ausetalia. O le swinga leo wa wha ingoa neighbor free, mai ma whaia iona mawala manoa wha popo mo o i lunga le vaalele, i le vaenga o le economy, a wa o leo le a e maua malisi no foa sa so ane ia oe, no no winga, o le a lava le space ai le au fiai, ia malanga wha avao malo, i le nei whainga. Wa ta ualo iei fuanga le Qantas e whaalau tele le whainga le nei, i isi no fuanga. Ma le tala muli e pei o na lipati atu fo i mo i Tala Fou le aso na nafi o se tala o pito la tamai o le mata upule nei o le aveloli le na ofia le whaalawlawe na la vea i le pasia o ngai me le pone le vasa nei mo toi te tala nei tua. O Jamie Gleason e Fasu River tausanga mai Palilang East tu la il whamsinonga i le so e tali mōri anga e whao le aveta avale matautia o mapuai manuanga tinga ina o nai whanau sai te tonu o le pasia onga. O se fulu walu tausanga o vea ma aveloli ma ua wha mai aia o le lava le taimi e tau fiele loli na ua ia vaia le ola o mōli tau fere pasi a ori riu i le whetaula i ngā ala. O nisi o tuunga o le tatala i tua o le avelori o wha saai ma le toi whafuina o se taavale mamapa heavy vehicle whapea a o lo whetau ina foi e ono iei nisi mōri anga wha popo e whaia ia te ia. A o talana mai Ausetalia mo le nei fo i aso tofi, ia ma le wha mwe mwai fo nto e mo seisi wha poponga mo le aso a tai. Au mo nia tere wha mga aduenga le atunu, aso i fo ia.